Helo, Dosbarth Dewi. Gobeithio bod chi gyd yn iawn. Dyma ni wedi cyrraedd wythnos newydd o ddysgu o adref. Diolch i bawb am eich holl waith wythnos diwetha. Mae'n bleser gweld yr holl luniau o chi, rhai o chi'n gweithio neu gwaith ysgol, yn coginio, yn helpu yn yr ardd neu yn ffermio. Da iawn chi. Nawr, fel wedys i, mae wythnos newydd a mae gweithgareddau newydd i chi. Felly, llythyren yr wythnos yma ydy y lythyren yma, sef Da iawn. Nawr te. Pan aeth Miss Anthony o gwmpas y tŷ gyne, o'n i ddim yn gallu ffeindio lawer o bethau oedd yn dechrau gyda yn. Felly dwi wedi printio lluniau heddiw i chi cael edrych a difalu beth ydyn nhw. Felly dyma ni. Y llun cyntaf yw hwn. Pwy sy'n byw fan hyn gweud? Ie, adar, chi'n iawn. Nith. Nith. Mae nith yn dechrau gyda nith. Da iawn. Edrych ar hwn. Pam sydd y dydd yw hwn? Y bore? Y prynhawn? Na, chi'n iawn. Nos. Nos. Mae nos yn dechrau gyda nos. Dyma lun person pwysig iawn. Pwy yw hi tybed? Ie, y nyrs. N am nyrs. Da iawn chi. Dyma un offer. Fi'n credu bod plant Miss Anthony'n gweld sy'n neud. Mae pwll padled yn ei tu allan, ond dwi'n mynd ddigon fawr i ni cael nofio. Felly, ie, dyma'r llun ola. Bachgen bach ma yn nofio. N am nofio. Nawr te. Mae'n y rhif sydd yn dechrau gyda n. Oes rhywun yn gallu dyfalu pa rhif yw? Dyma rhif. Y rhif 9. 9. Da iawn chi. Y rhif 9. Arbennig. Nawr te, oedd un peth nath Miss Anthony chwilio gynnu yn y tŷ. Nes i ffeindio oedd yn dechrau gyda yn. A dyma hi. Y neidr. Am neidr. A dyma ni. Casgliad Miss Anthony o pethau sydd yn dechrau gyda yn. Mae na lawer o pethau eraill. Peidiwch y poeni os nad ych chi'n gallu chwilio dim byd sydd yn dechrau gyda yn y tŷ. Falle gallwch chi tynnu llun am felly beth neu sgwennu'r geiriau. Mae fyny i chi. Okay? Felly gobeithio bod pawb yn cael wythnos hyfryd. Cofiwch, os ych chi sen rhywbeth, rho shout. Allwch chi cysylltu dyn ni ar Teams neu trwy e-bost. A dwi'n edrych mlaen i weld eich gwaith, gweld eich lluniau o chi wythnos hyn to. Hwyl fawr, cymerofal, aroswch yn saff.